Sea, fáilte anseo go dtí Páirc Tús na nGael agus sinn ag súil leis an gcoimhlint idir an Clár agus Luimneach sa tarna babhta den iomáint fé 20 anseo. Bhí tráthnóna álainn b'fhéidir uair a chloig ó shin nuair a bhí mé ag teacht isteach anseo agus 15 chéim Celsius againn agus an ghrian ach le b'fhéidir 20 nóiméad anuas ag stealladh fearthainne anseo i bPáirc Tús na nGael agus an pháirc agus an dromchla fliuch go maith dá thoradh sin. Tosóimid leis na foirne agus caithfimid súil chun cinn ar an bhfoireann áitiúil Luimneach chéaduair. Josh O'Reilly a thosnóidh sa chúl dóibh agus líne lánchúil láidir os a chomhair le Ronan Lyons, John Fitzgerald agus Evan O'Leary. Tá an líne leathchúil cumasach freisin, David Fitzgerald, Cian Scully agus an captaen ag uimhir 7, Ethan Hurley. Siad Joseph Fitzgerald agus Adam English, imreoir leis na sinsir dar ndóigh, a thosnóidh i lár páirce dóibh, agus ó thaobh tosaithe de, bhuel, tá imreoirí den scoth acu, leithéidí Fintan Fitzgerald, Patrick O'Donovan, Adam Fitzgerald agus an fear sa chúinne, uimhir 15, Shane O'Brien, atá leis na sinsir chomh maith. An cúigear céanna roghnaithe ag an Clár is a bhí ar comhscór le Tiobraid Árann an tseachtain seo caite, agus foireann láidir dá réir ag an mbainisteoir Terence Fahey. Aaron Shannon, Shanahan a thosnóidh sa chúl dóibh agus líne lánchúil láidir os a chomhair, Jarlath Collins, an captaen Adam Hogan agus Ian McNamara sa chúinne. Tá Josh Conneely an-láidir ag uimhir 6 agus tá an bheirt lár páirce cumasach, Seán Rynne agus Conor Whelan, agus ó thaobh scórála, coimeád súil ar Oisín O'Donnell, Patrick Crotty, a fuair an scór tábhachtach dóibh an tseachtain seo caite chun iad a thabhairt ar comhscór le Tiobraid Árann, agus an líne lántosach. David Kennedy, Keith Smith agus Jack O'Neill ag caitheamh uimhir 15 istigh sa chúinne. Sea, táimid beagnach ullamh anseo i bPáirc Tús na nGael. Tá an bháisteach ar tí stopadh anseo. Nach an pháirc fliuch go maith le fearthainn láidir ansan le 20 nóiméad anuas. Ach sinn ag súil leis an choimhlint an tseachtain seo caite in Inis ar an Satharn. Ar comhscór a bhí an Clár le Tiobraid Árann, 20 cúilín an taobh, agus ansan Luimneach, bhuel bhí bua maith acu siúd ar Phort Láirge i bPáirc Ghearaic ar 1-18 i gcoinne 1-14 agus 1-2 ag Con Hayes agus sé chúilín ag Patrick O'Donovan. Agus don Chlár, Patrick Crotty, mar a dúirt mé, in am cúitimh gortaithe, 5 nóiméad in am cúitimh gortaithe chun na foirne a thabhairt ar comhscór agus pointe luachmhar ansan dá thoradh ag an gClár. Sea, babhta na spideoige atá i mbliana i gCraobh na Mumhan fé 20 agus ciallaíonn sé sin go bhfuil gach cluiche tábhachtach. Rachaidh an fhoireann ar barr an tábla díreach go dtí an chraobh agus ansan an dá fhoireann eile sa tarna agus sa tríú háit, casfaidh siad i gcoinnibh a chéile ins an mbabhta leathcheannais. Sea, gach rud ullamh don amhrán náisiúnta anois i bPáirc Tús na nGael. Slua deas bailithe isteach. Sea, gach rud ullamh an réiteoir, fear Phort Láirge, sin é Nicky Barry agus é ullamh chun an sliotar a chaitheamh isteach anseo i bPáirc Tús na nGael agus beidh cóir gaoithe ag Luimneach sa chéad leath, iad ag imirt ó thaobh na láimhe clé go dtí taobh na láimhe deise agus sinn ag féachaint amach. Leoithne gaoithe a bhí láidir go maith b'fhéidir roinnt nóiméidí ó shin ach tar éis ísliú beagáinín anois. Ón gcaitheamh isteach, seilbh ag an gClár, bhíodar go maith sa chéad leath an tseachtain seo caite agus beidh an bainisteoir Terence Fahey ag lorg taispeántas maith arís anseo tráthnóna. Smacht ansan ag Conor Whelan. Whelan ag gearradh isteach na cosantóirí fágtha ina dhiaidh aige agus brú ansan ar Luimneach ach seilbh thar n-ais agus obair mhaith déanta ansan chun é sin a ghlanadh. Isteach sa lár, shíl mé go raibh tarraingt á dhéanamh ansan ag Collins ach scaoileann an réiteoir leis agus an Clár ag iarraidh dul ar an ionsaí ach an ceann seo stoptha arís ag Luimneach. Teacht amach ansan ach an pas deireanach imithe ar strae ansan ó Ethan Hurley, sin é captaen na foirne. Clipper d'imreoirí anois agus Nicky Barry ag faire ag an deireadh. Scaoilfidh sé leo ar feadh cúpla soicind eile ach ag an deireadh lorgóidh sé an sliotar buí agus caithfidh sé isteach idir bheirt. Anois. Jack O'Neill agus John Kirby ag iarraidh seilbh a dh'fháilt. Ag an deireadh, tá sé ina lámh ag Jarlath Collins ó Éire Óg Inis, ach calaois déanta air siúd agus beidh buille saor dá thoradh ag an gClár. Keith Smith a thiocfaidh aníos chun é seo a thógaint. Fuair sé ceithre chúilín ó bhuillí saora an tseachtain seo caite. An lántosaí ó Chill an Éanaigh. Agus tuáille ag teastáil chun an camán a thriomú, níl aon cheist fé leis an mbáisteach throm a bhí againn. Deis ag an gClár an chéad scór a aimsiú anseo i bPáirc Tús na nGael. Anois ní hé an ceann is fusa chun a bheith ag tosnú amach ar na pocanna saora agus lóthadh na gaoithe ina aghaidh chomh maith. Bhí sé cruinn go maith an tseachtain seo caite don Chlár. Tógaint a chuid ama. Ardaithe go maith ansan ag Smith agus, bhuel, níl fad go leor leis an iarracht, níl an chontúirt glanta ach oiread ag Luimneach. Arís clibirt imreoirí. Seilbh ag an deireadh ag an gClár. Déanta go maith chun é sin a ghoid thar n-ais. Camán ansan caillte ag fear Luimnigh. An pas isteach ansan chomh fada le Niall O'Farrell. Fós ag dul. Ó, an pas deireadh imithe ar strae. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Blocáil maith déanta ansan ar David Kennedy. Bhí seans aige siúd ar chúilín. Deacrachtaí ansan ag an gClár aon scór a aimsiú ag tús na himeartha agus arís ina chlibirt ansan. Luimneach ag teacht amach ar éigean agus Smith ag troid chun é a dh'fháilt thar n-ais. Seans ansan ar chúilín ón imirt ag an lántosaí agus ag an deireadh an ceann seo thar an trasnán. Bhí seansanna go leor ansan ag an gClár ón buille saor agus cúpla iarracht a bhí blocáilte ach ag an deireadh an ceann san thar an trasnán ag an lántosaí. Anois bailithe ansan ag Jarlath Collins. Fé bhrú. Ó, gabháil maith ansan ag Seán Ryan. Luimneach ag déanamh dóthain chun é sin a dhul thar n-ais. Siar a théann siad arís. Blocáil maith déanta ag an bhfear lár páirce. Troid ansan. O'Donovan ag iarraidh é a dh'ardach. Ní éiríonn leis agus thar n-ais ag an gClár agus ag iarraidh teacht amach ansan tá an fear lár páirce Rinn. Tá sé fé bhrú ach d'éirigh leis an pas a thabhairt uaidh. Seo chugainn Jack O'Neill anois. Ó Cluana Chuinse, ceann contúirteach. Tá siad ag lorg Smith istigh ansan ach ag an deireadh tá siad chun é a tharraingt thar n-ais. Bhí calaois ansan nuair a chuaigh an ceann san isteach agus beidh buille saor eile ag an lántosaí Keith Smith. Sea, tá sé ag teacht amach ag an deireadh agus an sliotar uaidh. Athrú amháin a dhein Luimneach ón mbua a bhí acu ar Phort Láirge agus tháinig sé sin i lár páirce le Joseph Fitzgerald istigh in ionad Barry Duff. Táimid ag féachaint anois ar Keith Smith. Bhí seans aige leis an gcéad iarracht agus bhí beagáinín níos sia siar ná an ceann seo, nach raibh fada go leor ach ba cheart go mbeadh an ceann seo laistigh den radar agus díreach os comhair an chúil. Anois Keith Smith don Chlár an ceann seo ard agus thar an trasnán an tarna cúilín aige siúd agus tús maith ag an gClár. Anois Josh O'Reilly sa chúl do Luimneach tráthnóna. Cóngarach don taobhlíne ach ag an deireadh, poc sleasa i bhfabhar an Chláir agus chím Terence Fahy thíos fúm ansan agus, bhuel, tá sé sásta leis an troid atá le feiscint óna chuid imreoirí go dtí seo. Fear ón nGeata Bán, dar ndóigh, agus ar an dtaobh eile, Diarmuid Mullins. Bhí sé siúd, dar ndóigh, i gceannas ar mhionúirí Luimnigh a bhuaigh dhá chraobh na Mumhan istigh a chéile agus an príomhoide anseo. In Luimneach, fear peile chomh maith ó Chontae Laois, 2 Chraobh Uile-Éireann sna mionúir aige ach tuiscint maith aige ar chúrsaí iománaíochta. Luimneach anois ag lorg a gcéad scór. Con Hayes ag iarraidh é a dh'ardach, ní éiríonn leis agus ag an deireadh coimeádann siad seilbh anois. Ruathar maith á dhéanamh ansan ag an lántosaí, sin é Adam Fitzgerald. Fitzgerald an ceann san ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. An chéad seans imithe ar strae ag Luimneach tráthnóna. Níl aon scór cláraithe go dtí seo acu. Anois Aaron Shanahan ón Tulach. Tógaint a chuid ama. Ag an deireadh díreach síos tríd an lár, poc amach maith ansan aige. Beirt ó Luimneach ag fanacht. Ardaithe go maith ansan ag David Fitzgerald. Spás istigh ansan. Anois tá tosaithe Luimnigh ag bogadh beagáinín níos fearr ach an Clár ag clúdach siar ansan ag iarraidh é a dh'fháil. Tá Oran Cahill Ach ní éiríonn leis agus seo chugainn Luimneach. An lántosaí, Adam Fitzgerald arís le seilbh. Pas siar ansan. Dtí an cliathán, David Fitzgerald fé bhrú ansan agus sciorrann an sliotar uaidh agus mí-ádh ansan air. Poc sleasa arís i bhfabhar an Chláir. John Rynne a thógfaidh. Tuilthaillte lasta agus an t-ádh linn an bháisteach throm sin stadaithe. Ó, ceann maith ansan. Ó, pas álainn ansan ag an gClár isteach chomh fada le David Kennedy. Á, sin scór den scoth. Poc sleasa iontach. Isteach dtí lámha Kennedy. Clár níos fearr go dtí seo. Patrick O'Donovan. Spás os a chomhair anois, seans ar an gcéad chúilín do Luimneach, an ceann san curtha isteach thar an trasnán ag an bhfoireann áitiúil. Thóg sé 7 nóiméad ach ag an deireadh, cuntas Luimnigh oscailte. Anois theastaigh an scór sin uathu díreach chun iad a shocrú agus caithfidh imreoir an Chláir anois na hiallacha a cheangailt agus an réiteoir sásta go bhfuilimid ullamh arís chun tosnú babhta amháin eile, an poc amach ag Shanahan arís, ceann gairid an t-am seo go dtí an captaen, sin é Adam Hogan ón bhFiacail in iarthar nó in oirthear an Chláir. Agus bhuel an lámh in airde ansan ag an réiteoir agus an buntáiste a bhí tarraingt á dhéanamh ansan nuair a bhí fear an Chláir ag teacht amach agus feicthe go maith ansan ag Nicky Barry. Anois tá siad chun Smith a ghlaoch amach arís, 2 chúilín go dtí seo tráthnóna aige, ceann ó bhuille saor agus ceann ón imirt. An ceann seo, bhuel, tá sé cosúil leis an gcéad cheann a bhí aige, nach raibh fada go leor ach ar an dtaobh seo den pháirc. Na céimeanna á cur isteach aige i bPáirc na nGael agus tuáille arís ag teastáil chun an sliotar a thriomiú níos mó ná an camán. Cúpla céim siar le déanamh aige. Agus deis aige anois farasbarr an Chláir a mhéadú. Ó, ceann gairid chun a bheith tógtha. Ach níl fhios agam cad a bhí ina cheann leis an gceann seo, mar bronntanas seilbhe thar n-ais ag Luimneach. Ceann seo i bhfabhar John Kirby. Ardaithe go hálainn ag Kirby, fé bhrú, cabhair ag teastáil ar an dtaobhlíne, seans ar chúilín an ceann san ag taisteal, ag taisteal ach ag an deireadh ar clé bhí uillinn ana-ghéar agus é amuigh ar an dtaobhlíne. Tarna ceann ar fóraoil ag Luimneach tráthnóna. Luimneach ag teacht isteach ó thaobh seilbhe le dhá nó 3 nóiméad anuas ach arís obair mhaith á dhéanamh ag cosantóirí an Chláir agus Ian McNamara ansan ó Chill an Éanaigh. Caillte thar n-ais anois ag Adam Fitzgerald. Seans ag Fitzgerald an ceann seo thar an trasnán. Níos fearr ó Luimneach. An bhearna is lú eatarthu agus i bpreab na súl é sin thar an trasnán ag Fitzgerald. Leis an ceann gairid triailte arís ag an gClár agus ruathar maith á dhéanamh anois. Luas iontach. Camán ró-ard ansan a deir an réiteoir agus tá seans go bhfeicfimid cárta ansan chomh maith. Agus tabharfaidh sé deis éasca go maith ar bhuille saor eile. Sea, díreach nóta curtha isteach in leabhar an réiteora agus Smith leis an iarracht is fusa b'fhéidir tráthnóna agus deis aige 2 chúilín a chur idir na foirne arís. Anois Keith Smith. Mar a dúirt mé, pé lóthadh na gaoithe atá ann, is ina choinne atá sé sa chéad leath anseo. Ardaithe go maith aige agus an maor ag dul ó ar dheis agus ar fóraoil. Arís níl an cruinneas b'fhéidir chomh maith is a bhí laethanta eile. Agus na cinn sin go léir tábhachtach. Cúilín eatarthu anseo. 10 nóiméad go leith caite i bPáirc Tús na nGael. Agus Luimneach arís ag feabhsú. An ceann seo smachtaithe ag John Kirby ag teacht isteach san imirt. Siar a théann sé go dtí an captaen Hurley agus ceann maith trasna istigh ansan. Beagán de tharraingt ansan ag iarraidh é a fháil. Tá Shane O'Brien, dar ndóigh, leis na sinsir chomh maith. O'Brien ag iarraidh é a smachtú ach tá fear ar an dream ansan. Sin é captaen an Chláir Hogan. Tá na cosa caillte aige siúd anois ach ag an deireadh ann chun cabhrú tá Oran Cahill ó Inis. Amach chomh fada le Jack O'Neill. Tosaigh ag titim siar ansan agus seo chugainn John Conneely anois. Luas go cinnte ag an Chlár, an ceann san ag dul isteach b'fhéidir ró-ard, smachtaithe go hálainn ag an deireadh. Istigh ansan ag Keith Smith, casann sé, á, mí-ádh ansan air agus an posta buailte. Síos chomh fada le Ethan Hurley, mí-ádh air anois le cúpla iarracht ag tús na himeartha. Go mear go dtí an dtaobh eile. Adam Fitzgerald, cúilín maith ó chianaibh ach ag an deireadh, imithe thar an líne agus poc sleasa a bheidh ann ag an deireadh don Chlár. Scóráil íseal go maith. 3 in aghaidh 2, an chéad 3 scór ag an Clár, Smith le dhá cheann agus David Kennedy an dá chúilín deireanach ag Luimneach, Patrick O'Donovan agus Adam Fitzgerald á aimsiú. Arís poc sleasa maith ag an gClár. Fuaireadar scór ón ceann deireanach. Seans ar scór eile anois. Seán Rinn, ach blocáil maith déanta ach éiríonn leis é a dhul thar n-ais ar an tarna iarraidh cabhair ag teastáil ansan. Bhuel, calaois ansan. Níl bainisteoir Luimnigh, Diarmuid Mullins, róshásta á rá gur thit sé. Ní raibh mórán ann ach is dócha ag an deireadh bhí an réiteoir Nicky Barry cóngarach don imirt agus é sásta An buille saor a bhronnadh ar Keith Smith anois. Tá cúpla ceann caillte. Ba bhreá leis ó thaobh muiníne dho an ceann seo a chur thar an trasnán níos mó ná aon rud eile. Tá sé seo níos fearr agus an ceann seo cláraithe ag Smith, an tríú cúilín aige siúd. Á, gabháil den chéad scoth ansan ag Cian Scully. Fé bhrú. Níl aon phoc saor tugtha ansan ag an réiteoir agus thar n-ais ag an Clár babhta amháin eile. Spás anois ag Rinn. Chas sé nuair a chuir sé an ceann san isteach. Scór an chluiche go dtí seo ag an bhfear lár páirce ó Eidhneach Chill na Móna. 2 cheann mear istigh a chéile ansan ag an gClár. Anois iad ag buachaint ins an trian láir go dtí seo. Anois John Kirby. Arís beagán de tharraingt á dhéanamh istigh ansan ach scaoileann an réiteoir leis agus ag an deireadh tagann sé amach chomh fada le Fintan Fitzgerald ach an ceann seo cam arís agus ar clé an tríú iarracht atá imithe ar strae ag Luimneach agus go dtí seo an lámh in uachtar ag cosantóirí an Chláir. Teacht isteach sa choimhlint tar éis an chéad bhabhta dar ndóigh an Luimneach ar bharr na tábla agus an dá phointe acu siúd agus sa tarna agus tríú háit an Clár agus Tiobraid Árann le pointe an taobh ach seo chugainn Luimneach agus Shane O'Brien fé bhrú ach an buille saor tugtha ina choinne ansan agus ceann eile i bhfabhar an Chláir. Cóir leighis ag teastáil ansan. Is dóigh gurb é an lánchúlaí Adam Hogan atá sínte. Cóir leighis fós ag teastáil ar an nglúin is dócha atá ag cur as dó. Ach nuair a thosnóimid thar n-ais beidh buille saor ag an gClár agus seans acu siúd dul ar an ionsaí babhta amháin eile. 5 in aghaidh 2, beidh siad sásta go maith leis an taispeántas go dtí seo agus Hogan anois an captaen leis an gceann seo a thógaint. Ó, ceann deas aige siúd. Smachtaithe go hálainn istigh ansan ag Patrick Crotty. Crotty, á, buille saor ina choinne ansin. Mí-ádh, céimeanna sa mbreis tógtha ansan agus, bhuel, bhí sé ag déanamh go maith é a bhuachaint ach ag an deireadh, faoiseamh do Luimneach. Arís an-bhrú ag teacht isteach ón gClár agus Niall O'Farrell ansan ach an ceann seo caillte thar n-ais ag Fintan Fitzgerald, scaoilte isteach aige siúd. Ah, sin níos fearr ó Luimneach. Cúilín iontach. Agus an bhearna laghdaithe arís. Anois Luimneach ag teacht babhta amháin eile. Joseph Fitzgerald. Cíonn sé nach bhfuil éinne in aice le John Kirby ansan ag clúdach cuid mhaith den pháirc. Leathbhlocáilte agus ag an deireadh éiríonn leis an iarracht a chur isteach ach arís ar chlé agus ar fóraoil an ceathrú ceann anois atá curtha ar fóraoil ag Luimneach. Na seansanna á gcruthú go cinnte, ach 4 ceann ar strae go dtí seo. Arís ceann gairid amach chomh fada le Adam Hogan, sin an plean le formhór na bpocanna amach go dtí seo ag Shanahan ach tá siad fé bhrú anois, an ceann seo caillte, deis ar chúilín ag Luimneach, an ceann san ag dul isteach ag Patrick O'Donovan ach arís an taobh seo den phosta, an cúigiú ceann ar clé acu. Fanann an scór mar a bhí, 5 in aghaidh 3. Arís Clár ábalta seilbh a bhuachan níos fusa agus Oisín O'Donnell ansan. Fé bhrú ach éiríonn leis é a chur isteach ach tá muintir Luimnigh istigh ann gabháil den chéad scoth ansan agus deis acu teacht amach arís. An fear lár páirce, Adam English, taithí na sinsear aige dar ndóigh. Pas uaidh ansan. Evan O'Leary. Tógaint ama teacht amach atá Luimneach leis an gceann san agus ag an deireadh tá calaois feicthe ag Nicky Barry agus an buille saor ag an deireadh ag Luimneach. Scaoilte isteach ag Ethan Hurley, an captaen, ceann contúirteach ach arís rófhada agus na hiarrachtaí ar fad ag dul ar fóraoil ar an dtaobh sin. Sé cinn anois agus chím thíos fúm an bainisteoir Diarmuid Mullins gan a bheith róshásta le cuid de na hiarrachtaí sin atá dulta ar strae acu. Anois Adam Fitzgerald, beirt os a chomhair, caithfidh sé casadh thar n-ais. Seilbh fós aige, cíonn sé nach bhfuil éinne ansan in aice le Ethan Hurley, an captaen, agus sin imirt níos fearr ó Luimneach. An-chliste ar fad. Chonaiceadar go raibh Hurley fágtha leis féin, pas trasna chuige, scór maith ag an deireadh. Leis an bhearna is lú eatarthu babhta amháin eile. Cé go raibh go leor seilbhe b'fhéidir ag an gClár sa chéad 10 nóiméad, níl sé le feiscint ar chlár na scór anois. Troid maith á chur isteach ansan ag John Conneely agus ag an deireadh, an sliotar dulta thar an líne agus poc sleasa eile i bhfabhar an Chláir. An cluiche nach bhfuil go dtí seo tar éis teacht go dtí an pointe go rabhamar ag súil ó thaobh coimhlinte de idir an dá fhoireann seo. Dar ndóigh, dá mbeadh bua ag ceann de na foirne tráthnóna, bhuel, thabharfadh sé an-sheans dóibh ar a laghad dul go dtí sna babhtaí leathcheannais. Deis ansan ar Luimneach arís an ceann san ar clé agus 7 gceann anois ar strae ag Luimneach sa chéad leath. Jack O'Neill tar éis titim siar idir é féin agus Ian McNamara. Ceann maith curtha isteach ansan ag an gClár agus seilbh buaite go hálainn ag Oisín O'Donnell. Ó, brú ansan ach scaoileann an réiteoir leis, éiríonn leis an pas a thabhairt uaidh agus ag an deireadh Deacrachtaí ansan ag an gClár seilbh a choimeád istigh ansan agus Luimneach ag teacht amach. Obair mhaith á dhéanamh ansan arís ag an gClár agus calaois go cinnte ansan feicthe ag an réiteoir agus Crotty le seilbh. Tarraingt trasna agus ba cheart go mbeadh seans éasca go maith arís ag Keith Smith leis an gceann seo. 3 ceann go dtí seo aige, 2 cheann ó bhuillí saora agus an ceann seo, bhuel, ba cheart go mbeadh sé seo éasca go maith dó. Tá an ceathrú cúilín aige siúd tráthnóna, an bhearna thar n-ais dtí péire, babhta amháin eile. Anois Josh O'Reilly. Ceann seo cóngarach go maith don taobhlíne ach ag an deireadh i bhfabhar an Chláir a bheidh agus arís Niall O'Farrell. Beirt in aice leis ach éiríonn leis an pas a thabhairt uaidh ach Luimneach ag troid istigh ansan chun é a dh'fháilt thar n-ais. Féidir linn seilbh glan a bhuachaint istigh ansan agus ag dul ó fhoireann go foireann. Cosúil le práta te ag an deireadh, smacht ansan ag Fintan Fitzgerald. Beirt ón Chlár ag troid ag iarraidh é a dh'fháilt, éiríonn ag an deireadh le Jack O'Neill é a dh'fháilt agus anois roghanna ar dheis agus ar clé ag an deireadh. Blocáil maith déanta ansan ag Luimneach ach níl an chontúirt glanta go fóill. Arís mar a bheadh clibirt ach éiríonn leis an Clár teacht amach agus Keith Smith leis an iarracht sin. 3 chúilín eatarthu arís, an cúigiú ceann ag Smith. Scór maith ansan aige. Seans ar Luimneach ar an dtaobh eile. Ceann seo scaoilte isteach ag Fitzgerald agus iarracht an-mhaith aige siúd. Freagra maith. Is breá leis an Clár an poc amach gairid sin agus go dtí seo tá sé ag oibriú dóibh. Tá siad fé bheagán de bhrú ansan. Troid maith á chur isteach ag Patrick O'Donovan. Seans ansan ag Luimneach ar scór chun an bhearna a laghdú arís. Na maoir ag féachaint, ag féachaint agus an brat bán ag an deireadh curtha in airde. Scór maith ansan ag O'Donovan. An tarna cúilín aige siúd tráthnóna. Thar n-ais dtí cluiche aon chúilín amháin. Anois cúl, nó seans ar chúl ar an dtaobh eile ag Smith. Sin é an fear contúirteach ag an deireadh. Caithfidh sé teacht thar n-ais. Tá beirt ann ag fanacht ag an deireadh. Conor Whelan a d'aimsigh agus an ceann san ar dheis agus ar fóraoil. Bhuel, bhí seans ansan ag Smith. B'éigean dó teacht thar n-ais agus an tarna iarracht ansan ar strae ag an deireadh ag an gClár. Clúdach maith ansan ag Seán Rynne. Á, pas álainn cliste ansan aige. Deis anois ag Keith Smith an ceann san na maoir á rá ag an deireadh ar fóraoil. Sin 2 iarracht as a chéile anois ar fóraoil ag an gClár. Sé nóiméad go leith fágtha sa chéad leath, 7 in aghaidh 6, gan eatarthu ach aon chúilín amháin. Á, gabháil den chéad scoth ansin ag Patrick O'Donovan ag dul ar ruathar. Donovan, á, obair iontach déanta áfach ag Oran Cahill. Sárchosaint ansin ag an Clár, bhí sé ag dul isteach agus dhéarfainn go raibh cúl ar intinn aige ach ag an deireadh, obair mhaith ag cosantóirí an Chláir babhta amháin eile thar n-ais dtí Jarlath Collins. Fé bhrú, an pas ag an deireadh amach chomh fada le Niall O'Farrell, scaoileann sé leis an gceann san agus an ceann san ag Farrell arís ar fóraoil, easpa cruinnis anois ag cur isteach ar an gClár. Á, spás na páirce ansan ag Luimneach agus ag Ethan Hurley, an captaen, agus beidh ceist ansan cé bhí á mharcáil ach sea, an cúilín aimsithe ag an deireadh, an tarna ceann aige siúd. Na foirne ar comhscór den chéad bhabhta. Sin 3 scór as a chéile anois ag Luimneach. Fitzgerald, O'Donovan agus Ethan Hurley leis an ceann deireanach. Agus sinn ar comhscór. Cian Scully. Arís is breá le Luimneach an imirt a aistriú ó cheann ceann na páirce go mear. Ceann íseal teacht isteach ansan ó Con Hayes. Ag an deireadh clúdach siar ansan tá Jack O'Neill don Chlár. Sin pas a thabhairt uaidh ag an deireadh. Ó, bhuel, tá calaois gan aon cheist ansan déanta ar Adam Hogan agus cheapfainn go mbeadh cárta b'fhéidir tuillte ansan. Ag an deireadh, réiteoir Nicky Barry sásta cúpla focal a bheith le fear Luimnigh agus fágfaidh siad é seo fé Conor Whelan. Anois ardú go maith ag Whelan ach is dócha ag casadh ar chlé agus sea, ceann eile ar fóraoil, an cúigiú ceann anois atá imithe ar strae ag an gClár. An bainisteoir thíos fúm, Terence Fahy, níl sé ag bogadh mórán. Déarfainn go bhfuil sé réasúnta sásta bheith cothrom ach roinnt seansanna anois le 5 nóiméad anuas caillte ag an gClár. Dar ndóigh, chas na mionúirí i gcoinnibh a chéile aréir agus an bua ag Luimneach. Oisín O'Donnell. Ó, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar an tarna iarracht. Ó, tá sé fé bhrú ach ag an deireadh, an pas rófhada agus seilbh thar n-ais ag Luimneach. John Fitzgerald ó Na Piarsaigh. Isteach sa lár. John Kirby. An ceann san, bhuel, bhí sé ag iarraidh é a chur isteach. Ó, tá deis anso ag Adam English! Ó, sár-chúl ag Luimneach! Pas cliste isteach dtí'n fear lár páirce atá ar imeall na cearnóige. Chuaigh sé in airde, sliotar bailithe ina láimh aige agus íseal isteach san eangach. Am iontach chun cúl a aimsiú roimh leath am. Luimneach gafa chun tosaigh don chéad uair sa chluiche. Anois spreagfaidh sé sin an lucht leanta áitiúil go cinnte agus Luimneach ag teacht babhta amháin eile. Ón taobhlíne an ceann san curtha thar an trasnán arís ag an bhfear céanna, Adam English, 1-1 i nóiméad agus i bpreab na súl, 4 chúilín oscailte mar bhearna eatarthu. Anois cúl agus 4 chúilín istigh a chéile anois ag Luimneach agus tréimhse forlámhais acu go cinnte le 5 nóiméad anuas. Scór ag teastáil anois ón gClár ach arís Luimneach chun tosaigh. Cabhair ag teastáil ansin ó David Fitzgerald ach tá calaois déanta ag an deireadh agus cím anois Dermot Mullins sásta go maith le cúrsaí le cúpla nóiméad anuas agus a fhoireann gafa 4 chúilín chun tosaigh. Anois ag teacht trasna tá Patrick O'Donovan chun an ceann seo a thógaint. 2 chúilín ón imirt go dtí seo tráthnóna aige. Fuair sé 6 chúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Phort Láirge i bPáirc Fhearchair. Seo an chéad deis ar bhuille saor aige. Ar líne 5 mhéadar agus 60 féin, gabh leis. Cabhair leoithne beag gaoithe. Luimneach in uachtar go cinnte le cúpla nóiméad anuas. Iarracht O'Donovan seolta isteach agus seolta thar an trasnán. An-iarracht ar fad arís aige siúd. Anois tá mé cinnte go mbeidh an Clár ag lorg scór nó dhó roimh leath am díreach chun an bhearna sin a dhúnadh isteach beagáinín. Spás istigh ansan anois ag Patrick Crotty. Casann sé ar an dtaobhlíne, gabh leis. Ceann seo seolta thar an trasnán. Scór an chluiche go dtí seo ag Crotty agus díreach an freagra a bhí ag teastáil ón gClár. 4 chúilín i gcónaí eatarthu anseo i bPáirc Tús na nGael. Ceann seo ag an deireadh, sciorrann thar an líne agus i bhfabhar Luimnigh a bheidh. Nóiméad de ghnáth-am fágtha anseo i bPáirc na nGael agus déarfainn go mbeidh nóiméad nó dhó sa mbreis le cur leis sin. An poc sleasa le bheith tógtha ag John Kirby ó Thobar Phádraig. Ceann gairid go maith aige siúd, tiocfaidh sé thar n-ais chuige, ní dhéanfaidh ag an deireadh. Mí-ádh ansan ar Adam Fitzgerald agus an ceann seo thar an líne agus Seán Rynne a thógfaidh. Leis an réiteoir a rá díreach fanacht ar feadh soicind mar go gcaithfidh Luimneach ionadaí a thógaint isteach, sin é 21 Liam Lynch ó Mungairit ag teacht isteach in ionad Con Hayes agus athrú roimh leath am más ea á dhéanamh ag Luimneach. Anois smachta go hálainn arís ag an gClár agus an pas curtha amach chomh fada le Oisín O'Donnell agus sin níos fearr. Scór tábhachtach ag O'Donnell don Chlár roimh leath am agus nóiméad amháin d'am cúitimh gorta a bheidh againn ag deireadh an chéad leatha. Anois chun an ceart a thabhairt don Chlár tar éis an cúl sin a ghéilleadh, tá an dá chúilín deireanach aimsithe acu siúd. Agus seans ar scór eile anois ón ceann seo. Bhuel, cosaint maith á dhéanamh ag Luimneach istigh ansan. Tá siad ag feabhsú go cinnte i measc na gcosantóirí agus cinnte arís an spás atá istigh sa chuid sin den pháirc acu. Ag an ionadaí, Liam Lynch, díreach tagtha isteach ar an bpáirc. Seans aige ar chúilín ach is dócha ag casadh agus ar fóraoil. Sin an t-aon ábhar díomách, b'fhéidir, ag Luimneach ag an mbriseadh. 8 gceann d'iarrachtaí ar fóraoil acu agus an réiteoir anois, Nicky Barry, ag lorg na liathróide. An fheadóg leath-ama séidte anseo i bPáirc Tús na nGael. Cluiche cóngarach go maith. Bhí an Clár in uachtar don chéad 20 nóiméad nó mar sin ach ansan tréimhse forlámhais ag Luimneach. Cúl agus cúig chúilín istigh a chéile acu. An cúl iontach sin ag teacht ar sé nóiméad agus 20 ó Adam English. Ach chun an ceart a thabhairt don Chlár, an dá scór deireanach acu, Patrick Crotty agus Oisín O'Donnell. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil cúl glan idir na foirne ag an mbriseadh i bPáirc na nGael. Cúl agus 9 gcúilín ag Luimneach, 9 gcúilín ag an Clár. Fanaigí linn, beidh buaicphointí an chéad leath againn agus aicsean uile an dara leath ansan ag teacht gan mhoill. Luimneach ag teacht amach ar éigean agus Smith ag troid chun é a dhul thar n-ais. Seans ansan ar chúilín ón imirt ag an lántosaí agus ag an deireadh an ceann seo. Ó, ceann maith ansan. Ó, pas álainn ansan ag an gClár isteach chomh fada le David Kennedy. Á, sin scór den scoth. Patrick O'Donovan. Spás os a chomhair anois. Seans ar a gcéad chúilín do Luimneach. An ceann san curtha isteach thar an trasnán ag an bhfoireann áitiúil. Ian McNamara ansan ó Chill an Éanaigh. Caillte thar n-ais anois ag Adam Fitzgerald. Seans ag Fitzgerald an ceann seo thar an trasnán. Níos fearr ó Luimneach. Eile. Spás anois ag Rinn. Chas sé nuair a chuir sé an ceann san isteach. Scór an chluiche go dtí seo ag an bhfear. An-bhrú ag teacht isteach ón gClár agus Niall O'Farrell ansan ach an ceann seo caillte thar n-ais ag Fintan Fitzgerald. Scaoilte isteach aige siúd. Ah, sin níos fearr ó Luimneach. Casadh thar n-ais. Seilbh fós aige. Chinn sé nach bhfuil éinne ansan in aice le Ethan Hurley, an captaen, agus sin imirt níos fearr ó Luimneach. An-go fóill. Arís mar a bheadh clibirt ach éiríonn leis an Clár teacht amach agus Keith Smith leis an iarracht sin. 3 chúilín eatarthu arís. Anois seans ar Luimneach ar an dtaobh eile. Ceann seo scaoilte isteach ag Fitzgerald agus iarracht an-mhaith aige siúd. Seans ansan ag Luimneach ar scór chun an bhearna a laghdú arís. Na maoir ag féachaint, ag féachaint agus an brat bán ag an deireadh curtha in airde. Scór maith ansan ag O'Donnell. Na páirce ansan ag Luimneach agus ag Ethan Hurley an captaen agus Beidh ceist ansan cé a bhí á mharcáil ach sea, an cúilín aimsithe ag an deireadh. John Kirby. An ceann san, bhuel, bhí sé ag iarraidh é a chur isteach. Ó, tá deis anso ag Adam English! Á, sár-chúl ag Luimneach! Luimneach ag teacht babhta amháin eile. Á, ón taobhlíne an ceann san curtha thar an trasnán arís ag an bhfear. Spás istigh ansan anois ag Patrick Crotty. Casann sé ar an dtaobhlíne, gabh leis. Ceann seo seolta thar an trasnán. Scór an chluiche. Anois smachtaithe go hálainn arís ag an gClár agus an pas curtha amach chomh fada le Oisín O'Donnell agus sin níos fearr. Scór tábhachtach. Chuige chuaigh sé in airde sna frathacha, seilbh buaite agus íseal isteach san eangach. Cúl luachmhar ag foireann Diarmuid Mullins. Anois ní fheicim go bhfuil aon athrú ó thaobh imreoirí dhe déanta go dtí seo. An t-aon athrú go dtí seo sa chluiche ná Liam Lynch ag teacht isteach i gcomhair Con Hayes díreach roimh leath am. Réiteoir anois ag cinntiú go bhfuil gach éinne thar n-ais ins na háiteacha cearta agus an sliotar caite isteach ag an deireadh. Anois ón gcaitheamh isteach, seilbh ansan ag Seán Rynne. Ceann maith curtha isteach aige siúd, brú anois, caithfidh an cúl báire teacht amach chun é sin a chlúdach ach déanta go maith ansan ag Josh O'Reilly. Ach ag an deireadh deacrachtaí é a thabhairt uaidh ach clúdach maith ansan agus ag cabhrú tá John Fitzgerald, amach dtí Cian Scully. Brú ansan ar Fintan Fitzgerald. Ach ag an deireadh, éiríonn leis an gClár é sin a bhuachaint thar n-ais. Céimeanna ansan ach ag an deireadh scaoileann an réiteoir leis agus Ceann seo ardaithe, nó iarracht é a dh'ardú ag Fitzgerald ach ní éiríonn leis agus beirt ón Chlár anois. Cím go bhfuil uimhir 18 tagtha isteach ar fhoireann an Chláir, sin é Colm Cleary. Seans anois ag Seán Rynne an ceann seo a chur isteach aige siúd ach ag an deireadh, rófhada agus éasca ag O'Reilly teacht amach babhta amháin eile. Anois an fear lár páirce le seilbh arís, cabhair ag teastáil uaidh ansan. Arís clibirt ansan ach ag an deireadh chaithfeadh sé an sliotar a thabhairt uaidh ach smacht istigh ansan ag David Kennedy. Fuair sé cúilín maith sa chéad leath. Fós ag dul Kennedy. Cabhair ag teastáil an pas amach chomh fada le O'Donnell. Seans ag O'Donnell. Gearradh isteach ar cúl. Seans ag an Clár ar cúl. Ag an deireadh stoptha agus an réiteoir chun é a ghlaoch thar n-ais. Bhí seans iontach ansan ag Oisín O'Donnell ach d'éirigh le Luimneach corp a chur os a chomhair. Agus calaois ag an deireadh, a deir an réiteoir, agus seans éasca go maith dhéarfá ag Keith Smith. Anois Smith. 4 cúilín sa chéad leath aige. Seans ar cheann eile an ceann san gan aon dearúd déanta agus an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Seans ar an dtaobh eile agus ag an deireadh an réiteoir chun dul isteach chun labhairt le duine éigint agus rud feicthe Is dócha uimhir 3 an Chláir, an captaen Adam Hogan rud feicthe ach ag an deireadh an réiteoir sásta leanúint le cúrsaí, rud curtha ina chluas aige agus coimeádfaidh siad súil ar chúrsaí ansan. Oran Cahill ag iarraidh é a smachtú, ní éiríonn leis. Ag an deireadh, éiríonn le Luimneach cóngarach don taobhlíne arís, díreach coimeádtha laistigh ar an líne agus seilbh i gcónaí ansan ag Liam Lynch agus calaois ag an deireadh. Patrick O'Donovan a thógfaidh an ceann seo. 3 chúilín sa chéad leath aige. Seans aige cúl a chur eatarthu arís. B'fhéidir go mbeidh an cúl sin ó English thar a bheith cinniúnach roimh dheireadh na himeartha anseo. Dóthain ama fós le dul i bPáirc Tús na nGael agus clapsholas ag titim agus sinn ag féachaint amach i dtreo Chontae an Chláir. An ceann san cláraithe thar an trasnán ag O'Donovan. Ceathrú ceann aige siúd. Cian Scully. Cabhair ag teastáil ansan ó Scully ach éiríonn leis an Clár é sin a dh'fháil caillte arís acu agus ag an deireadh tagann siad amach leis siar chomh fada le Oran Cahill. Cahill fós ag dul, féachann sé in airde, leathsheans ansan, Cahill ag scaoileadh an ceann san ach ar deireadh, ar clé arís, an séú ceann ar fóraoil agus caithfidh gurb é sin an taobh go dtéann siad ar clé agus ar fóraoil ar fad go dtí seo sa chluiche. Ó, pas álainn ansan ag Luimneach. Ethan Hurley, an captaen, tuiscint agus léamh iontach ar an gcluiche aige. Ceann san thar an líne agus i bhfabhar Luimnigh a bheidh. John Kirby. Fad na talún ach seilbh coimeádta ag Luimneach. Tiocfaidh sé thar n-ais dtí Kirby ar an tarna iarracht ansan. Cabhair ag teastáil uaidh. Ag an deireadh sé Adam English an fear le seilbh. English ag scaoileadh an ceann san isteach ach ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Sin an naoú ceann anois atá imithe ar fóraoil ag Luimneach go dtí seo sa chluiche ach fanann an scór mar a bhí. Cúl glan idir na foirne anseo i bPáirc na nGael. Sa chéad bhabhta eile beidh Luimneach le Tiobraid Árann agus Do mhuintir an Chláir, beidh siad le Port Láirge. Ach na súile ar fad ar an gcluiche seo tráthnóna. Keith Smith. Ceann san imithe ar strae, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar an tarna iarracht ansan agus Patrick Crotty. Fuair sé cúilín maith roimh leath am don Chlár. Beagáinín an iomarca brú sa phas sin ach éiríonn leo seilbh a choimeád tré Seán Rynne. Fós ag dul. Pas álainn cliste isteach anso dtí Patrick Crotty. Crotty! Á bhí seans iontach ansan ar chúl ach Josh O'Reilly le sábháil den chéad scoth do Luimneach. Seans ag Crotty ach ag an deireadh imithe amach le haghaidh buille 5 mhéadar go 60. Seans glórmhar ansan ag an gClár agus ag Crotty. O'Reilly sa chúl ag déanamh dóthain do Luimneach. Anois Keith Smith imithe siar chun an buille 5 mhéadar go 60 a thógaint. Seans aige an bhearna a laghdú go dtí 2 chúilín arís. Cúilín go dtí seo sa tarna leath aige, sé cheann ar fad sa chluiche. Bhí sé go maith dóibh an tseachtain seo caite agus 5 chúilín aige agus Crotty le 4 chúilín agus O'Farrell le 4 chúilín i gcoinne Thiobraid Árann. Ceann seo tábhachtach don Chlár, díreach chun an bhearna a laghdú arís. Ardú go maith ag Smith, na maoir ag faire agus thar an trasnán. Sin an seachtú ceann aige siúd. An bhearna thar n-ais dtí péire. Anois oibreoidh sé sin amach i bhfabhar Liam Lynch. An-chomhroinnt don taobhlíne ach an ceann seo caillte go deireadh agus an-chosaint á dhéanamh ag an gClár istigh ansan. Lynch ag iarraidh é a chur isteach dtí English. English ag troid anois ag iarraidh an sliotar a dh'ardach. Eatarthu atá sé, éiríonn leo teacht amach agus deis ar chúilín anois ag Luimneach an ceann san imithe isteach agus cláraithe thar an trasnán. Scór maith eile ansan, bhíodar foighneach don cheann san agus ag an deireadh thar an trasnán agus an bhearna thar n-ais dtí 3 chúilín arís. Obair mhaith ansan agus an fear ag aimsiú ansan, Patrick O'Donovan, cúigiú ceann aige siúd tráthnóna. An Clár agus an ceann seo smachtaithe arís acu. Tá siad contúirteach go cinnte nuair a bhíonn seilbh acu. Deis arís ag Crotty. 47 seans ansan Crotty! Á, sár-chúl ag Patrick Crotty! Ní raibh aon rud ar a intinn aige ach brat glas a dh'ardach ansan. Seilbh buaite ar an líne 5 mhéadar agus 40. An ceann curtha síos. Urchar íseal isteach san eangach. Sár-chúl ag an Clár agus don tríú babhta sa chluiche táimid ar comhscór. Anois nuair a fuair Luimneach cúl sa chéad leath, d'fhreagair an Clár le cúpla cúilín mear. Ach an Clár ag teacht arís, an ceann san i bhfabhar Oisín O'Donnell. Contúirt arís istigh ansan. Beagán de neirbhís le feiscint in Luimneach tar éis an cúl sin a ghéilleadh. Ach go compordach anois tá David Fitzgerald ag teacht amach. Buille saor ag an deireadh. Na foirne ar comhscór. An-chúl ar fad ag Crotty. Ach seans anois ag Luimneach dul thar n-ais in uachtar leis an mbuille saor seo. Deacair go maith. Ceann seo scaoilte isteach ach níl fad go leor ann. B'fhéidir go bhfuil contúirt ann áfach. Agus ag an deireadh Luimneach ag troid chun é a fháil. Tá sé smachtaithe ansan ag John Kirby ach brú á chur air siúd ag Jarlath Collins. Kirby fós ag dul. Éiríonn leis an pas thar isteach dtí Shane O'Brien. Agus ag an deireadh ceann ard ag O'Brien agus thar an trasnán. Scór maith ansan ag Luimneach. John Conneely, Oran Cahill. Troid ag teacht isteach ó Luimneach ag iarraidh é a fháil thar n-ais. Céimeanna go leor tógtha ansan ach ag an deireadh seilbh coimeádta ansan ag an Clár agus ag Patrick Crotty. Fuair sé cúl maith níos túisce, seans ar cúilín eile. Á, na scór ar fad ar fad ansan ag fear ón Scairbh, Patrick Crotty. 1-2 anois aige siúd tráthnóna agus sin cothrom arís. Anois an-choimhlint ar fad againn sa dara leath agus an dá fhoireann ag iarraidh na pointí a thabhairt leo anseo tráthnóna ó Pháirc Tús na nGael. Anois Luimneach ag troid, ag iarraidh seilbh a fháil thar n-ais. Clippard, scaoileann an réiteoir leis agus ag an deireadh tá lámh curtha isteach ag John Kirby agus pas amach do Ethan Hurley, an captaen. Féachann sé in airde. Curtha isteach ansan arís go maith aige, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ach ní dhéanfaidh ag an deireadh. Clúdach siar maith ansan ag an gClár, amach chomh fada le Jarlath Collins ó Éire Óg anois agus iad curtha ar an ionsaí anois aige. Ó, an obair déanta ansan ag Fitzgerald ach brú á chur isteach ó thosaithe an Chláir. Ach arís faoiseamh ansan Fitzgerald. Isteach chomh fada le Liam Lynch. Roinnt seilbh aige ónar tháinig sé isteach. Lynch, an cosantóir fágtha ina dhiaidh aige. Seans anso b'fhéidir ag Luimneach ar chúl. Liam Lynch fós dul isteach. Á, trasna an chúl ansan. Bhí seans iontach ag Luimneach ach an deichiú ceann atá imithe ar strae ansan acu. Arís spás go leor ansan ag an gClár agus ag Oisín O'Donnell. Fuair sé cúilín maith sa chéad leath. Cian Scully fágtha ina dhiaidh aige. O'Donnell fós ag dul. Pas trasna ansan ach an iomarca arís ins an pas agus bhí tuairim go maith ach ag an deireadh, imithe agus, bhuel, deacrachtaí ansan an réiteoir ag scaoileadh le rudaí, éiríonn le Luimneach é a fháilt thar n-ais ach leathbhlocáilte. Cluiche te tiubh go maith ansan agus an iomáint ins an tarna leath. Seán Rynne. Seilbh aige siúd don Chlár. Ingeal iontach sa bhfear seo. Pas cliste isteach dtí Crotty. Sin é an fear contúirteach tráthnóna. Á, sár-chúilín ag Patrick Crotty! Comhimirt den chéad scoth ansin ag an gClár. Agus don gcéad uair ón ceathrú uair imithe isteach sa chéad leath, tá an Clár gafa chun tosaigh arís. Seo chugainn arís iad. O'Donnell agus Crotty ag oibriú go maith. Seans ag O'Donnell an ceann san, bhuel, fada go leor ach ar chlé arís, an seachtú ceann anois atá imithe ar strae ag an gClár. Cúpla imreoir ón dá thaobh ag taobhú. Seans go bhfeicfimid cúpla ionadaí eile teacht isteach sar i bhfad. Brú ansan ach arís scaoileann an réiteoir leis agus ceann seo ag Fintan Fitzgerald. Arís ceann maith curtha isteach ansan. Brú agus ag an deireadh an Clár ag teacht amach agus an buntáiste tugtha ansan agus scaoilte amach ag Lohan ag an deireadh. Go dtí uimhir 18. Sin é Colm Cleary ó Mhuilte Uí Cheallacháin. Luas ag an bhfear céanna. Fós dul isteach, seans ar chúilín an ceann san. Cláraithe ag Colm Cleary. Ana-scór ar fad aige siúd. 2 chúilín eatarthu arís agus an Clár ag neartú agus ag feabhsú. 3 chúilín anois istigh a chéile ag an gClár. Cinnte le cúig nó sé nóiméad anuas, an Clár ag féachaint níos fearr. An cúl sin ó Patrick Crotty tar éis iad a spreagadh agus cúilíní maithe chomh maith ag Crotty fé dhó agus an ceann san ag Colm Cleary a chiallaíonn go bhfuil 2 chúilín anois eatarthu. Cuimhnigh go raibh Luimneach cúl chun cinn ag an mbriseadh 1 in aghaidh 0 in aghaidh ach ó leath am tá an Clár go cinnte tar éis feabhsú. Anois cím go bhfuil uimhir 23, sin é Jack Molloy, ag ullmhú chun teacht isteach ar fhoireann Luimnigh. Leanaimid leis an imirt, seilbh arís ag an gClár agus fonn orthu tuilleadh scóranna a aimsiú. Pas álainn trasna ansan ach ag an deireadh, na súile bainte ag Crotty ar feadh soicind. Agus ar clé agus ar fóraoil muintir an Chláir ag argóint agus le ceangal ar an dtaobhlíne ag rá go mba chóir go mbeadh iarraidh 5 mhéadar agus 60 ach ionadaí ag an deireadh ag teacht isteach ar fhoireann Luimnigh. Sin é Jack Molloy in ionad John Fitzgerald agus athrú á dhéanamh ansan in líne lánchúil Luimnigh. Cím ansan go bhfuil Terence Fahy imithe isteach go dtí an maor ar an dtaobhlíne ansan. Sin é Fergal Horgan á rá go mba chóir go mbeadh buille 5 mhéadar agus 60 ansan agus níl sé pioc sásta leis an gcinneadh. Fanann an scór mar a bhí, 2 chúilín eatarthu i gcónaí. Sin leathshlí tríd an dara leath anseo agus poc sleasa i bhfabhar Luimnigh ag an deireadh. Tá an caipín caillte chomh maith ag bainisteoir Luimnigh, Diarmuid Mullins. Cian Scully. Ceann maith ag Scully arís, imithe isteach agus arís gabháil den chéad scoth istigh ansan ag ní John Kirby ach Patrick O'Donovan. Tá sé ag cruthú deacrachtaí go leor istigh ansan. An séú cúilín anois ag Patrick O'Donovan. Is an bhearna laghdaithe arís. Sin curtha chun cinn go maith. Tá peil i gcontae an Chláir chomh maith. Tarraingt ansan, shíl mé. An réiteoir ag scaoileadh leis. Smachtaithe istigh ann ag Evan O'Leary. Agus ag an deireadh, thabharfaidh an réiteoir buille saor dó agus tá sé curtha siar ar a dhroim ansan agus níl aon chárta feicthe go dtí seo ach an réiteoir ag dul isteach arís chun labhairt le fear an Chláir agus b'fhéidir go mbogfaidh sé an buille saor chun cinn, sin mar atá déanta. Seans anois ag Ethan Hurley. Luimneach a chur ar an ionsaí. Cúilín eatarthu anseo i bPáirc na nGael. Arís tá O'Donovan ag bogadh go maith i measc na dtosaithe agus an ceann seo smachtaithe arís ag O'Donovan. Caithfidh sé féachaint in airde. Ceann maith curtha isteach aige siúd O'Donovan isteach thar an trasnán. Sárchúilín amach is amach aige. Sin cothrom babhta amháin eile. Ach scil den scoth ag Patrick O'Donovan. Sin é an fear atá ag cruthú na deacrachtaí ar fad tráthnóna do chontae an Chláir agus sin cothrom babhta amháin eile, poc sleasa eile i bhfabhar Luimnigh. Sliotar ag teastáil áfach, Cian Scully imithe siar chun é a bhailiú agus dorchadas ag tosnú ag titim anseo i gcathair Luimnigh. Dar ndóigh go leor imreoirí ag tosnú tráthnóna do Luimneach ón bhfoireann a chaill i gcoinne Chill Chainnigh i gcluiche ceannais na hÉireann anuraidh. Ceann san ar an líne. Bhí Fergal Horgan beagáinín níos faide siar, an ceann seo thar an líne ach tá sé sin feicthe aige. Poc sleasa i bhfabhar an Chláir. Ionadaí eile anois ag teacht isteach ar fhoireann Luimnigh. Sin é uimhir 19 Liam Dennehy ón nGleann Rua agus Fintan Fitzgerald ag fágaint na páirce. Tá sé an binse á dh'úsáid ag Diarmuid Mullins anois. Imreoirí úra agus cosa úra ag an staid seo den chluiche a theastaíonn. Maith istigh ansan chun seilbhe ag an deireadh. Smachtaithe go hálainn ag Oisín O'Donnell agus an pas tugtha uaidh agus seans ansan ag Jack O'Neill an ceann san cláraithe. Sárchúilín ag O'Neill, an chéad cheann aige siúd tráthnóna. B'fhiú fanacht é sin a fheiscint agus an Clár gafa cúilín chun tosaigh arís. Anois fear an Chláir sínte istigh ansan, oscailtí, deis ansan ag O'Donovan ach an cúl báire ag déanamh dóthain ansan. Bhí seans iontach ansan ar chúl, buille 5 mhéadar agus 60 a bheidh ann ag an deireadh ach tá cosantóir an Chláir sínte gortaithe ansan agus níl fhios agam an bhfaca éinne é sin. Leis an réiteoir ag dul isteach chun labhairt leis an maor atá aige. Níl 'fhios agam an bhfuil aon rud feicthe aige ach tá fear an Chláir sínte ansan. Ag an buille 5 mhéadar agus 60 ag an deireadh ag Luimneach ach bhí seans iontach ansan ar chúl ach sábháilte, stoptha ag an deireadh agus seans anois ag Patrick O'Donovan. Ní cosúil go bhfuil an réiteoir chun labhairt le héinne agus scaoilfidh sé de lucht leighis labhairt. B'fhéidir go bhfuil sé chun cárta a bhronnadh ar fhear an Chláir fiú. Is dóigh liom gurb é Adam Hogan, an captaen, atá gortaithe. Deacair é a fheiscint ón staid seo. Ach é ag teacht ar ais go meirgeach ar na cosa ag an deireadh. Clogad bán curtha thar n-ais air, sea, sé captaen is dócha atá ann agus cóir leighis fós ag teastáil ach ag an deireadh tá sé go breá. Ní aon chárta nach oiread taispeánta d'éinne agus tá sé ina troid ceart idir cúpla duine istigh ansan. Ar aon chuma, an buille 5 mhéadar agus 60 ag Luimneach agus ag Patrick O'Donovan agus seans aige na foirne a chur ar comhscór. Babhta amháin eile, é sin déanta aige. Déanaim amach go bhfuil 7 gcúilín anois ag O'Donovan sa choimhlint agus sinn imithe isteach sa 10 nóiméad deireanach. Oisín Clune ón bhFiacail ag teacht isteach in ionad Odhrán Cahill i measc na gcosantóirí ag an gClár don 10 nóiméad atá fágtha ach ó tá sé sin dian go maith cheapfainn ar Ian McNamara. Beidh buille saor ag Luimneach agus seans acu siúd anois dul chun tosaigh. Cluiche mar choimhlint i bhfad níos fearr sa dara leath. Gach scór, gach seilbh chomh cinniúnach ag an staid seo ach tá deis ag Patrick O'Donovan, leaschaptaen na foirne, Luimneach a chur thar n-ais in uachtar arís. É sin déanta gan aon stró. Foireann áitiúil gafa cúilín chun tosaigh, babhta amháin eile. Anois Aaron Shanahan, an Tulach, Oirthear an Chláir, an-chuid clubanna ón oirthear, a leithéidí Fiacail agus an Tulach agus mar sin. Deacrachtaí ansan ag Molloy é a dh'ardú chéad uair agus an Clár ag teacht thar n-ais le seilbh. Cabhair ag teastáil ansan ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh ní dhéanfaidh mar go bhfuil Luimneach ag teacht. Shíl mé go raibh sé sin caite ach ag an deireadh Luimneach ag teacht. Ó, gualainn cruaidh faighte ansan ag Joseph Fitzgerald nuair a bhí an sliotar glanta agus beidh buille saor ag an deireadh ag Luimneach. Beagáinín de theannas ag teacht isteach sa choimhlint anois. Agus ag an deireadh, an t-athrú sin le bheith déanta chomh maith ag an Clár. Uimhir 23, sin Keelan Hartigan ón Scairbh ag teacht isteach in ionad Niall O'Farrell. Beidh an buille saor ag Patrick O'Donovan. Agus Fergal Horgan ag labhairt le maor an Chláir ansan. 7 nóiméad fágtha anseo i bPáirc na nGael. Luimneach aon chúilín chun tosaigh, seans an farasbarr sin a mhéadú. Tá O'Donovan tar éis a bheith ar fheabhas dóibh anseo tráthnóna. Príomhscórálaí Luimnigh. An ceann san cóngarach agus thar an trasnán. Shíl mé go raibh sé ag casadh ar clé ach ag an deireadh thar an trasnán ag Patrick O'Donovan. Naoú ceann aige siúd. Scór anois ag teastáil ón gClár. Arís clibirt imreoirí ansan. I bhfabhar Luimnigh a bheidh. Gualainn faighte ansan ag David Fitzgerald. Cabhraíonn leis seilbh a choimeád agus Luimneach ag teacht babhta amháin eile. Pas deireanach ansan. An t-ionadaí Liam Dennehy agus brú ansan. Clár ag troid tamaillín ónar aimsíodar san scór anois. Caithfidh tú dul siar. Sé nóiméad agus an cúpla ceann deireanach tagtha go dtí Luimneach agus Patrick O'Donovan. Deacrachtaí ansan ag aon fhoireann dul chun cinn a dhéanamh agus déarfainn go lorgóidh an réiteoir an sliotar ag an deireadh. Sin mar a dhéanfaidh fear Phort Láirge, Nicky Barry. Airím ansan thíos fúm Terence Fahy, bainisteoir an Chláir, á rá leis na himreoirí bogadh i leith suas na páirce agus buille saor anois agus deis ag an gClár dul ar an ionsaí. Cóir leighis ag teastáil ó fhear eile ó Chontae an Chláir agus déarfainn go mbeidh 2 nó 3 nóiméad d'am cúitimh gorta againn sa dara leath chomh maith. Más ea am a dhóthain ag an gClár. Beidh siad ag iarraidh an ceann seo a chur isteach ins an cearnóg, féachaint an féidir le duine cosúil le Patrick Crotty, b'fhéidir, nó Smith lámh a chur in airde. Ceann seo, bhuel, cóngarach don taobh líne ach ag an deireadh, sin an rud nach raibh ón Clár agus buntáiste seilbh thar n-ais ag Luimneach agus poc sleasa acu. Ionadaí eile ag taobhú chun teacht isteach ar fhoireann an Chláir, sin é fear Dhroichead a' Chláir, James Doherty. Ach an poc sleasa ar an dtaobh thall ag Luimneach. Ceann an-ghairid ansan agus níor oibrigh sé sin amach ná é dóibh agus seo chugainn an Clár, deis ar scór an ceann san imithe isteach agus ar dheis agus ar fóraoil ansan ag Jack O'Neill, an naoú ceann ar strae. Ag fágáil na páirce beidh David Kennedy. James Doherty istigh más ea. Ionad David Kennedy. B'fhéidir na seansanna deireanacha ag an Chlár. Athruithe déanta an chuid is mó i measc na dtosaithe. B'fhéidir duine a chaitheamh isteach, Yoke, breith ar sliotar agus cúl a aimsiú. Arís Luimneach go maith ansan. Ach an réiteoir ag rá go bhfaca sé calaois agus an fear atá ciontach ná Jack O'Neill agus tá mé cinnte go bhfeicfimid cárta an t-am seo. É ag ceistiú céard a dhein sé bun os cionn ach an réiteoir ag cur comhairle air agus a rá go díreach céard a dhein sé. Cárta buí pioctha suas ansan ag fear Cluana Coinse agus buille saor le bheith ag O'Donovan déarfainn agus ag Luimneach. Anois tá sé tar éis an-chluiche ar fad a imirt do Luimneach tráthnóna. Deis aige anois cúl glan a chur eatarthu babhta amháin eile. 3 nóiméad den am fágtha anseo i bPáirc Tús na nGael. Ceann seo ag Patrick O'Donovan, an leas-chaptaen agus arís díreach thar an spota dubh. Sár-chúilín arís aige. Cúl glan idir na foirne agus 3 nóiméad díreach fágtha. Anois an poc amach gairid ansan ag an gClár. Tá scóranna ag teastáil uathu anois go mear. Anois ag briseadh sin amach i bhfabhar Jack O'Neill. Smachta go hálainn ag O'Neill. Agus curtha isteach go healaíonta thar an trasnán. Freagra maith ansan. Anois farasbarr contúirteach go maith anseo. Dhá chúilín agus athrú eile anois á dhéanamh, uimhir a 22 do Luimneach, sin é Seán O'Neill ón gCarraig Dhubh agus ag fágáil na páirce John Kirby ó Thobar Phádraig. An-chuid clúdaithe den pháirc ag Kirby chun an ceart a thabhairt dó. 2 nóiméad den am, déarfainn go mbeidh 2 nó 3 nóiméad ar a laghad d'am cúitimh gortaithe anseo tráthnóna agus slacharaíl fearainn arís anuas orainn. Foireann áitiúil, 2 chúilín chun tosaigh, dar ndóigh, bhuadar Craobh na Mumhan anuraidh. Foireann láidir go maith arís i mbliana chun pas isteach sa lár dtí Cian Scully. Féachann sé in airde, seans ag Scully ar scór an ceann san ach ag casadh ag an deireadh ar chlé agus an t-aonú ceann déag ar fóraoil ansan. Ian McNamara. Modh díreach. Isteach dtí na tosaithe. Scóranna ag teastáil ón gClár. Seilbh ansan ag an ionadaí, sin é James Doherty. Seans, bhuel, titfidh sé sin. Ó, déanta go maith ag an cúl báire. Deas socair istigh ansan atá Josh O'Reilly agus an ceann seo glanta arís ag Luimneach. Amach chomh fada leis an ionadaí Seán O'Neill, díreach istigh ar an bpáirc. Seilbh anois ag Adam English, an cúl aige siúd fíorluachmhar sa chéad leath ach díshealbhú den scoth ach ag an deireadh calaois a deir an réiteoir agus muintir an Chláir ar buile ansan agus ag an deireadh iad ag argóint ansan ach ní athraíonn réiteoirí na cinní a dhéantar go minic agus ní athróidh Nicky Barry é sin nach oiread. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe a bheidh againn anseo ag deireadh na himeartha agus seans anois ag O'Donovan an bhearna a mhéadú arís go dtí cúl. Sea, gan aon dearúd déanta ag an bhfear céanna. Is féidir brath air agus ana-thaispeántas tugtha uaidh anso tráthnóna. Sinn ag dul isteach in am cúitimh gortaithe agus cúl glan eatarthu. 3 nóiméad anois atá ag muintir an Chláir má theastaíonn uathu teacht thar n-ais sa choimhlint. Brú ansan ar Hogan. Ó, seilbh caillte ansan agus, bhuel, beidh díomá air leis sin. Seo chugainn Luimneach. Oscailtí anois i measc na gcosant ag an Chlár. Cabhair ag teastáil ansan ach sea, céimeanna sa mbreis tógtha ag Seán O'Neill agus deis arís ag an gClár dul ar an ionsaí. 1-19 i gcoinne 1-16, cúl glan eatarthu anseo. Agus dar ndóigh bhí ceithre chúilín idir Luimneach agus Port Láirge an tseachtain seo caite. Má bhuann Luimneach beidh siad ar bharr na tábla agus iad ag féachaint go maith arís i mbliana. An Clár anois, scór déanach ag teastáil. Cúl i ndáiríre ag an staid seo den chluiche agus gluaiseacht ag tosnú ach tá fallaí Luimnigh os a gcomhair istigh ansan, na geansaithe glasa agus deacrachtaí acu aon dul chun cinn a dhéanamh. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Seans anseo fós ag an gClár agus é sin thar an trasnán ag Seán Rynne. Dhá chúilín eatarthu arís. Anois fé bhun 2 nóiméad agus cúl báire Luimnigh, Joshua O'Reilly, bhuel níl aon deitheanas air, tá a fhoireann chun tosaigh ach farasbarr thar a bheith contúirteach is ea 2 chúilín. An Clár ag a seilbh arís ansan ag Oisín Clune. Á chur chun cinn agus troid chun é a dh'fháilt ansan tá Colm Cleary. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Cleary anois. An pas. Ó, b'fhéidir an iomarca sa phas ach clúdach maith ansan ag cosantóirí Luimnigh. Níl an chontúirt glanta go fóill. Cleary arís le seilbh an ceann seo curtha isteach thar an trasnán ansan. An tarna cúilín ag Colm Cleary. An bhearna is lú eatarthu. Babhta amháin eile. Ana-scór ansin ag an gClár. Anois nóiméad fágtha. Cúilín eatarthu, an mbeidh comhscór againn nó an gcoimeádfaidh Luimneach smacht ar an bhfarasbarr íseal sin, an Clár agus iad ag teacht ach deacrachtaí ansan seilbh a dh'fháilt. Na Clippert, na soicindí ag imeacht anseo. 1-19 i gcoinne 1-18, Luimneach in uachtar ach an réiteoir chun an sliotar glaoch. Bhí sé ina lámh ag an deireadh ag Shane O'Brien ach an réiteoir á rá Bhfuil an sliotar uaidh? Tá. 35 soicind. Seilbh ansan ag an bhfear contúirteach, Patrick Crotty. Chothromaigh sé cúrsaí an tseachtain seo caite in Inis ach an ceann seo gairid isteach. Á, mí-ádh ansan. Bhí seans glórmhar ansan ag Crotty na foirne a chur ar comhscór mar a dhein sé in Inis ar an Satharn agus ag an deireadh an farasbarr is lú eatarthu i gcónaí, 15 soicind. Agus cím Diarmuid Mullins, bainisteoir Luimnigh, á rá an sliotar a chur chomh fada agus gur féidir ansan agus sin mar atá déanta ó oscailtí ansan agus b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh do Cian Scully. Scully ag cromadh síos chun é sin a phiocadh, ní éiríonn leis. Seilbh ag an gClár. B'fhéidir go bhfuil imirt amháin eile, an réiteoir ag féachaint ar an uaireadóir, scaoilfidh sé agus tabharfaidh sé imirt amháin eile don Chlár ach an ceann san, níl sé imithe. Tá seans i gcónaí ansan ag an gClár. An fear lár páirce, Seán Ryan. Seans aige siúd cúrsaí a chothromú, an ceann san díreach laistigh den phosta, sár-chúilín ag fear an Chláir. Sinn ar comhscór ansan. Á, a leithéid de chúilín ag fear Eidhneach, Chill na Móna, agus an t-am geall le bheith caite ansan. Seán Rynne leis an iarracht sin. Agus an fheadóg dheiridh séidte anso don tarna seachtain as a chéile, tá an Clár tar éis pointe comhscóir a dh'fháilt in am cúiteamh gortaithe. Bhí an chéad leath réasúnta maith, 1-9 i gcoinne 0-9 ag an mbriseadh, an cúl do Luimneach ag Adam English, ansan scór cinniúnach ag Patrick Crotty agus cúl aige don Chlár ar 8 nóiméad agus 30. Bhí ardchoimhlint as sin go dtí deireadh. Bhí Patrick O'Donovan ar fheabhas do Luimneach. Patrick Crotty don Chlár ach an fear lár páirce Seán Rynne le scór cinniúnach le pointe an chomhscóir in am cúitimh gortaithe a chiallaíonn go bhfuilimid ar chomhtharrac anseo i bPáirc na nGael. An scór deireanach anseo, cúl agus 19 gcúilín ag Luimneach, an scór díreach mar an gcéanna ag an Clár, na pointí roinnte anseo, ana-choimhlint. Luimneach ag teacht amach ar éigean agus Smith ag troid chun é a dh'fháilt thar n-ais. Seans ansan ar chúilín ón imirt ag an lántosaí agus ag an deireadh an ceann seo. Ó, ceann maith ansan. Ó, pas álainn ansan ag an gClár isteach chomh fada le David Kennedy. Á, sin scór den scoth. Patrick O'Donovan. Spás os a chomhair anois, seans ar an gcéad chúilín do Luimneach, an ceann san curtha isteach thar an trasnán ag an bhfoireann áitiúil. Ian McNamara ansan ó Chill an Éanaigh. Caillte thar n-ais anois ag Adam Fitzgerald. Seans ag Fitzgerald an ceann seo thar an trasnán. Níos fearr ó Luimneach. Amháin eile. Spás anois ag Rinn. Chas sé nuair a chuir sé an ceann san isteach. Scór an chluiche go dtí seo ag an An-bhrú ag teacht isteach ón gClár agus Niall O'Farrell ansan ach an ceann seo caillte thar n-ais ag Fintan Fitzgerald. Scaoilte isteach aige siúd. Ah, sin níos fearr ó Luimneach. Casadh thar n-ais. Seilbh fós aige. Chinn sé nach bhfuil éinne ansan in aice le Ethan Hurley, an captaen, agus sin imirt níos fearr ó Luimneach. An-go fóill. Arís mar a bheadh clibirt ach éiríonn leis an Clár teacht amach agus Keith Smith leis an iarracht sin. 3 chúilín eatarthu arís. Anois seans ar Luimneach ar an dtaobh eile. Ceann seo scaoilte isteach ag Fitzgerald agus iarracht an-mhaith aige siúd. Seans ansan ag Luimneach ar scór chun an bhearna a laghdú arís. Na maoir ag féachaint, ag féachaint agus an brat bán ag an deireadh curtha in airde. Scór maith ansan ag O'Donovan na páirce ansan ag Luimneach agus ag Ethan Hurley an captaen agus Beidh ceist ansan cé a bhí á mharcáil ach sea, an cúilín aimsithe ag an deireadh. John Kirby. An ceann san, bhuel, bhí sé ag iarraidh é a chur isteach. Ó, tá deis anso ag Adam English! Á, sár-chúl ag Luimneach! Luimneach ag teacht babhta amháin eile. Á, ón taobhlíne an ceann san curtha thar an trasnán arís ag an bhfear. Spás istigh ansan anois ag Patrick Crotty. Casann sé ar an dtaobhlíne, gabh leis. Ceann seo seolta thar an trasnán, scór an chluiche. Anois smachtaithe go hálainn arís ag an gClár agus an pas curtha amach chomh fada le Oisín O'Donnell agus sin níos fearr. Scór tábhachtach. Cabhair ag teastáil, an pas amach chomh fada le O'Donnell, seans ag O'Donnell, gearradh isteach ar cúl, seans ag an gClár ar cúl ag an deireadh stoptha agus an réiteoir Seán Rinn fós ag dul. Pas álainn cliste isteach anso dtí Patrick Crotty. Crotty! Á bhí seans iontach ansan ar chúl ach Josh O'Reilly. Ag iarraidh an sliotar a dh'airdeadh. Eatarthu atá sé, éiríonn leo teacht amach agus deis ar chúilín anois ag Luimneach an ceann san imithe isteach agus cláraithe. Clár agus an ceann so smachtaithe arís acu. Tá siad contúirteach go cinnte nuair a bhíonn seilbh acu. Deis arís ag Crotty. Gearradh isteach seans ansan Crotty! Á sár-chúl ag Patrick Crotty! Fós ag dul, éiríonn leis an pas a thabhairt isteach dtí Shane O'Brien. Agus ag an deireadh ceann ard ag O'Brien agus thar an trasnán. Céimeanna go leor tógtha ansan ach ag an deireadh seilbh coimeádta ansan ag an Clár agus ag Patrick Crotty. Fuair sé cúl maith níos túisce, seans ar cúilín eile. Á, na scór ar fad. Ónar tháinig sé isteach, Lynch. An cosantóir fágtha ina dhiaidh aige, seans anso b'fhéidir ag Luimneach ar cúilín. Lynch fós dul isteach. Á, trasna an chúil ansan, bhí seans iontach ag. Seilbh aige siúd don Chlár. Ingeal iontach sa bhfear seo. Pas cliste isteach dtí Crotty, sin é an fear contúirteach tráthnóna. Á, sár-chúilín ag Patrick! Colm Cleary ó Mhuilte Uí Cheallacháin. Luas ag an bhfear céanna. Fós dul isteach, seans ar chúilín an ceann san cláraithe ag Colm Cleary. Ceann maith ag Scully arís, imithe isteach agus arís gabháil den chéad scoth istigh ansan ag ní John Kirby ach Patrick. Ceann seo smachtaithe Arís ag O'Donovan, caithfidh sé féachaint in airde, ceann maith curtha isteach aige siúd, O'Donovan isteach thar an trasnán! Smachtaithe go hálainn ag Oisín O'Donnell agus an pas tugtha uaidh agus seans ansan ag Jack O'Neill an ceann san cláraithe! Sár-chúilín ag O'Neill. Anois fear an Chláir sínte istigh ansan, oscailtí, deis ansan ag O'Donovan ach an cúl báire ag déanamh dóthain ansan. Anois ag brú sin amach i bhfabhar Jack O'Neill. Smachtaithe go hálainn ag O'Neill. Agus curtha isteach go healaíonta thar an trasnán. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Seans anseo fós ag an gClár agus é sin thar an trasnán ag Seán Wren. Ó, b'fhéidir an iomarca sa phas ach clúdach maith ansan ag cosantóirí Luimnigh. Níl an chontúirt glanta go fóill. Cleary arís le seilbh an ceann seo curtha isteach thar an trasnán. Tá seans i gcónaí ansan ag an gClár. An fear lár páirce, Seán Ryan. Seans aige siúd cúrsaí a chothromú, an ceann san díreach laistigh den phosta, sár-chúilín ag.